Evit an devezh, ar re-mañ. Ya. Ya. N'eo ket, n'eo ket memes re, non. Non, non. Setu evit ar gwelet. N'eus ket m'ho peus goulennoù evit an dra-se. Ar gwelet revezañ mat, met ar penn a-wechoù ne dro ket a-walc'h. Gwelet vo se war-lerc'h, ya. Ya. Aze on eus sellet ouzh an daoulagad nemetken, ha war-lerc'h e pezh a lavaren bremañ e evit an tachenn gwelet, le champ visuel, e vo pouezus-kenañ. Skournad an tro-penn. Eo diaes bleniañ mat ivez. Neuze, tremen a reomp d'ar c'hleved, hein, du skouarn. N'on ket tout à fait d'accord. Ah. War petra? Gant ar lunedoù hag les par machin, les par trucs, les machins. Eo a deoc'h perak. Lavaret deomp. Même change hag on donne disoursi betek-henn. Anaout a ran tud ha n'eus poan gant lui, pa vez glav, pa vez noz hag a tout. A lavarchen d'an dud lec'h kemeret les artifices mosse Gwelloc'h deoc'h, gwelloc'h eo gant da welet l'ophtalmo pe l'opticien. Ah ya, sur même ça. Maman, amañ pet a ouzomp déjà n'omp ket un tamm bihan diminuet d'ar gwelet. Met setu pezh a lavaren bremaik, hein. Se zo alioù, benn ar fin, war-lerc'h da bep hini mont da welet ar medisin an ophtalmo. Hein. Met la mona la bar an deoc'h peus Ya, ah ya, an dra-se zo pouezus-kenañ. Donc, peus prenet traoù mosse da unan Gwelloc'h e forzh penaos gouzout peseurt gwelet hon eus ha mont da welet an ophtalmo. Ya, just. Ya, ya. Disheñvel e forzh penaos istor al lunedoù hag ar fed gwelet mat pe get. Al lunedoù zo un dra ouzhpenn. Mais... Ne eus ket lunedoù evit gwelet ar gwall quoi. Hag a vije gouest da da virout deus a penaos lavaret Un treladennoù. Treladennoù. Geo, tu zo ar gwer ar gwer hon eus war al lunedoù, tu zo goulenn gant an ophtalmo kaout re melen diouzhtu. Ya, hag a zougfer war ar pemdez. Hein, ne cheñchfer ket lunedoù evit bleniañ pa zivleniañ. Atav e lakfer ar re-se. Ba ya, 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 just, ya, ya, ya. Se zo hervez pegoulz ho peus bet ho lunedoù, hein. Neuze ar c'hleved. Dav eo gouzout eus ar c'hleved zo an divskouarn, a zo un dra ouzhpenn, met ar fin elfennoù ouzhpenn evit bleniañ. E-keñver-se ne vez ket difennet d'an dud bleniañ otoioù skañv, hein, les voitures légères, M'hon eus kudennoù skouarn. Al lezenn ne lavar netra war an divskouarn. Da lâret eo, ma'z eomp betek penn, unan ha ne glev ket a c'hell bleniañ. Ar pezh zo pouezus evidomp gouzout, ni blenierien. Da lâret eo ez eus tud marteze tro-dro deomp hag a vlegn hep klevout. Setu e pouezus-kenañ kas titouroù a vez gwelet. Ar pezh zo pouezus gouzout ivez, nebeutoc'h eget 20% eus an dud o dije ezhomm deus ur benveg klevet o deus unan, un appareil auditif. N'eus ket kalz tud hag a doug appareil auditif, padal ez eus kalz tud o dije ezhomm. An dra-se zo re ger, ya, ya, a-du on. Met pouezus gouzout an dra-se. Em eus ma n'eo ket ni, met an dud tro-dro a c'hell bezañ piz an dra-se. Petra a gas an divskouarn? An evezh war trouz ar motor, hein, aze a ro elfennoù du-hont daoust hag war an tizh mat pe get. An otoioù gant ar priorelezh, da lâret eo ar bomperien, ar boliserien, hag a c'hell erruout buan-kenañ, hag an elfenn nemeti hon eus a zo an trouz. A-wechoù ne ne ouiomp ket pelec'h emaint ha ne reomp nemet klevet. Kornal, klaxonner, hein, An dra-se a zo un titour tre ar c'hlevet ivez. An dud war droad, a-wechoù, hein, klevet an dud oc'h erruout. Hag an, bremañ, ar gudenn ouzhpenn hon eus a zo, enfin gudenn, n'eo ket ur gudenn, otoioù tredan ha ne reont ket trouz. Voiture électrique. Hein. Voiture électrique. An dra-se a c'hell bezañ touellus a-wechoù, hein, ne glevont ket anezho oc'h erruout, ha gall a reont tremen tost a-walc'h. Petra ober mont da welet ur medisinourel pe un audioprothésiste? An dra-se zo memes tra evit an oftalmo pe hini ar pezh 'm eus c'hoant. Setu da bep hini bezañ kiriek ha mont da briziañ ma ya mat gant an divskouarn pe get. Digreskiñ son ar radio, pezh a seblant logik a-walc'h, pa glevomp ma ne glevomp ket ken mat. Digreskiñ ar sonerezh pe ar radio, evel-se on o muioc'h a evezh war ar pezh a c'hoarvez tro-dro. Ha diwall pa vez tud en oto, lakaet 'mo ar skouer kaout ar bugale vihan en oto, se zo trouzioù hag a teu ouzhpenn war ar pezh 'maomp oc'h ober, war ar bleniañ. Hein? Se zo ur gudenn evit an divskouarn, met evit an evezh ivez. Petra zo pouezus evit gellet bleniañ mat? E pezh a seblant logik a-walc'h, bezañ azezet mat. Hein? Pa teuomp en oto, gwiriekaat omp staliet mat, da lâret eo e ret bezañ frank a-walc'h, dieub a-walc'h, evit gellet fiñval an daouarn, fiñval ar penn hag an div c'har. Pet da betra servij 'vit gellet gwelet mat, ma'z omp re izel a-wechoù eus tud zo lakaet re izel ba ne welomp ket mat. Bezañ confortable ivez. Hag ar pezh 'meus lakaet azasaat an endro d'hon ezhommoù, adapter 'benn ar fin an endro d'hon ezhommoù. Da lâret eo eus tud zo brasoc'h pe bihanoc'h. Tailhañ mat ar gador en oto a-wechoù, pa vezomp daou o implij ar memes oto, eo ret adober ar reglaj 'benn ar fin evit bezañ staliet mat. Vije zeus sikourioù teknikel, pezh vez lavaret kilsellerien ze zo retroviseur ledanoc'h, hein, evit gwelet mat. Ar pezh hon eus lavaret bremaik, hein, pare-soleil pe lunedoù melen. Goupenner, alors n'ouzon ket penaos e lârit se amañ, torchennoù pe... Coussin. Coussin. Coussin, hein. Setu. Dornigelloù a zo poanier. Ravit sikour vin on maez deus an oto, An dornigell a disko deus Frañs. An dra-se zo diaes ober displeg deoc'h resis peogwir se zo hervez pep hini. Aze e tiskouezan deoc'h tamm-pe-damm ar pezh a c'hellfe bezañ, met an dedennusañ zo gwelet en un doare hiniennel peseurt kudennoù ho peus evit en em staliañ ma'z oc'h staliet mat en oto pe get. An dra-se zo da advedet war-lerc'h. Ar refleks. Setu an dra a c'hell bezañ pouezus bleniañ ivez, ha gouzout a reomp mat en hor kosañ e tigresk ar refleks. Gorrekoc'h eo. N'eomp ket ken buan. Ar bleniañ a zo benn ar fin a-fet refleks hag a-fet evezh a zo un dra a gemer kalz a energiezh peogwir ober a reomp meur a dra war ar memes tro. Un evezh war daou du eo. Da lâret eo ret eo deomp bleniañ, mestroniañ an oto, hag ouzhpenn kemer e kont an endro. Setu benn ar fin e c'hellomp kemer kalz a evezh gant se. Hag ar refleks neuze a digresko, giz m'hon eus kalz traoù d'ober war ar memes tro. Ar gudenn a c'hell bezañ ivez ar meskaj skuizhder, alkool, louzoù. Se zo ur meskaj evit ar refleks hag a c'hell bezañ pas mat-kenañ hag a sikour da gorrekaat an traoù. Neuze petra vez graet en un doare naturel a-benn gwareziñ ar fed hon eus refleksoù gorrekoc'h? Rakwelet a reomp an hent, da lâret eo prientiñ a reomp mat an hent, gouzout pelec'h ez an, peseurt hent 'm eus da gemer, ha pas soñjal e-kreiz an hent, tiens, da bremañ erru on er poent-se, dre belec'h eo ret din tremen, ma ouian deja en a-raok, 'mo ket a evezh da gaout war se. Lezel muioc'h a blas gant an otoioù dirak hag a-dreñv, marteze e traoù a reoc'h dija, evit kaout amzer da stardañ, ma 'z eus unan dirak hag a ehan, bezañ prest a-dreñv da vaouez ivez. Ha gorrekaat, pas mont ken buan. Ha klask digreskiñ an trubuilhoù, pezh a lavaren bremaik, met ar sonerezh kaozeal, se zo trubuilhoù ouzhpenn. Ma 'z eus bugale a-dreñv hag a zo o flapiñ pe o c'hoarzhin pe ober sotonioù, evel-just, ni vo O soñjal kentoc'h er vugale eget an hent, setu se zo traoù ouzhpenn. Petra ober dezho eta? Petra ober dezho ma vugale? Petra ober dezho? Ralentir. Ralentir. Ya, ya. Erru da ra alies a-walc'h. Ya. Ya, gant bugale vihan, ya. Ya, Daniel, hein. Penn-frapp. Hag ar pellgomz ouzhpenn, ya. Ya, an telefon a zo un elfenn ouzhpenn hag a c'hell bezañ dañjerus-kenañ. Hag ar GPS, pa ma kaozeal treiñ a-gleiz, poent. Ya. Daoust hag eo tamm sikour tamm ket. Ar GPS dav eo diwall kalz gant an dra-se. Alies eo mat 'benn ar fin pas sellet ar skramm, just selaou ar pezh a lavar. L'écran. Skramm eo l'écran. Ya, an dra-se zo dañjerus ivez. Kentoc'h paouez an oto, tant pis, ma peus ur gudenn gant ar GPS, gwelloc'h paouez an oto, ha d'ober ar reglaj ha mont en-dro, pas ober en ur ruilhañ. Déjà, per klas lakaat ar chauffage, motivation. Ya. Ha pa fez al lakaat en disk. Ouzhpenn. Ba ya, ya. Aze ne, ne sellomp ket ouzh an hent ken. Ah ba ya. Ha buan-kenañ. Gell a ra mont buan-kenañ. Setu amañ eo ur skeudenn diwar an hent surentez hag an amzer respont. Benn ar fin, war an hent tizh sur la quatre voies, gouzout a rit mat, ret eo kaout daou linenn etre va oto hag ar re all. Pezh zo war an hentoù bihan, n'hon eus ket istor a linennoù aze. Setu just un draig, lâr a reomp eo ret kaout div eilenn etre va oto hag hini unan all. Bon, evit kaout un tammig un draig da c'houzout daoust hag ez eus div eilenn pe get, seconde. Pa dremen va oto, kemer a ran ur merk war bord an hent. Tremen a ran-me, da skouer amañ o deus kemeret ur wezenn. Pa dremen va oto, sell a ran ha kregiñ a ran da gontañ. Arabat e tremenfe an oto a-dreñv a-raok div eilenn a live gant ar wezenn. Daoust hag eo sklaer? Ya? Sklaer eo? Ah, me alies bras e teu un all en em lakaat e gwask an oto all. Ya. Se zo atav memes kudenn. Ya. An otoioù a teu d'en em lakaat etre D'ar mare-se eo ret gorrekaat pe leuskel an oto da vont. Atav, bez eus reolennoù ha war-lerc'h da bep hini da heuliañ pe get. Setu pezh a lavaremp bremañ aze merañ an oto. Tout ar pezh vo a chauffage, ar radio, tout se a gemer evezh. Clignotant, aze 'm eus lakaet deoc'h ar ger e brezhoneg blinkerioù. Se zo evezh ivez, pa 'z eo ret din lakaat ar c'hlignotañ, benn ar fin, va evezh a zo war ar c'hlignotañ. Gant an oto, gant an oto, gant ar motor mekanik, un dra ouzhpenn a gemer an evezh a zo cheñch tizh, chañjet vitesse. D'ar mare-se, hon eus an evezh war ar cheñchamant tizh. Pezh n'hon eus ket gant an oto automatik. Alies vez aliet kaout an oto automatik, perak? Peogwir hon eus muioc'h a evezh war an hent, n'hon eus ket kement a draoù da verañ war an oto. N'eus ket ezhomm cheñch tizh gant an otoioù automatik. Ober a ra e-unan. Setu. Hein? Setu, war-lerc'h e boazioù, bez eus tud a blij dezho cheñch tizh hag an dra-se a sikour ganto. Met benn ar fin, pa gemeromp ar boaz e welomp mat hon eus muioc'h a evezh war an hent gant an oto automatik eget gant unan mekanik. Neuze ar skuizhder just a-walc'h. Neuze gouzout a reomp marteze zo traoù a ouioc'h dija, marteze e tibaboc'h an eurioù c'hwi evit mont war an hent. Alies war-lerc'h ar pred n'hon eus ket c'hoant mont da vleniañ. Etre un eur ha teir eur, se zo eurioù a vez lavaret un tammig risklus. E ouzer mat hon eus c'hoant kousket un tammig war-lerc'h ar pred. Ya. Hag e-kreiz an noz ivez, an eurioù risklusañ zo etre div eur ha pemp eur. Ar memes abegoù d'ar mare-se e kouskont don sañset, ha d'ar mare-se eo risklusoc'h. Se zo hervez pep hini ivez, hervez ar boazioù hon eus bet, hervez al labour hon eus bet. Pep hini a oar tamm pe damm, da beseurt eur eo ar gwellañ evitañ mont war an hent pe get. An tizh hag ar stress a-wechoù vezont trubuilhet gant traoù, netra da welet gant an hent pe gant ar bleniañ, met an dra-se a gresk ar skuizhder ivez. Da lâret eo, me zo o prederiañ e traoù all, ha padal on o vleniañ, aze a c'hell bezañ ur riskl ivez. An hentoù hir, seul vui a gilometrajoù hon eus d'ober, seul risklusoc'h eo. Hag an hentoù unton. Unton a zo atav monoton. Monoton. Nel voul zinan bogidel. Ya. Teid da en en bras, hag doug an deiz, Ya. à peu près sûr de gaout c'hoant kousket. Ba ya, setu. An dra-se a ro c'hoant Vez ket kousket. gwelet a-bell, vez ket gwelet, Ya. mais, Ar gwelet va nitra, ya. Tra. Ya. An dra-se a ro c'hoant kousket, ya. Ya. Penaos e c'hellomp santout hon skuizh, a-wechoù hon eus tomm, pe yen, hervez pep hini. Kregiñ a reomp da vazaliat. Ha. Ya, Baillet. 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 Malvennoù, les paupières. Pounner, santout a reomp ar malvennoù, les paupières. Ha kregiñ a reomp da welet fall. Ne welomp ket ken splann eget a-raok. Santout a reomp un tammig, ah tiens, an dra-se 'moa ket gwelet mat. Ar panell eno, iskis, 'meus ket gwelet mat. Se zo elfennoù a c'hell lakaat ac'hanomp da soñjal, tiens, marteze on un tammig skuizh hag e poent din paouez. Hein. Neuze petra ober, pezh a lavaromp, hein, ober ehanoù. Dibab mat an eurioù evit loc'hañ, se zo hervez pep hini. Mont kuit pa vez nebeut a dud war an hent, marteze e ret se dija. Da lâret eo, pa vez tro pemp eur, aze an holl o vont kuit eus al labour, bon, klask a ran pas kemer va oto, me, peogwir d'ar mare-se e vo ret din merañ ar fed eus kalz a otoioù war an hent. Neuze aliesoc'h e klaskomp mont kuit tro teir eur, pe tro a-raok ma yafe kuit an dud eus al labour, pe diwezhatoc'h. Studiañ mat an hent en a-raok, pezh a lavaremp bremañ.